Oi, ko mobile no naithok kana gire narwk mani boting kha, thajang kha. Narwk phung bai de paina bai kha. Ha? Nana khwnai hai de ma to. Tam khwnai phayo ka hano. Nwng o chwraini bagwi sana thangma ba, nwng borok rang bai bukhuk muthujagwi phaisa. Non saile ta khaina hano. O nwpha, nini bagwi sana thangmani, a bupha bai rang bai muthubwi rohorjak tamo. Ba, nwng atwi swngo babo, ta atwi rong se nwng, ke o rangni bagwi ba. Nwng bani bagwi sana thangkha lala se kaina hwnwi, gita ma ting hai se rang rok bai bo. Nini bagwi se bole, a chwla nono hai hamjak ba. Lekin ek second. Onyo chwla kaham nai nono chakri gwnang. Nini babu tongna le. Ang bonsa hamjak ga, ani bwkis kaje ta. Bo, bo nwng kaje ga bo. अरे कहना क्या चाहते हो? Oi, bwrwi tongo bini. Rang botor jar tu phaikha, kagoj tu phaikha. Bo kagoj botor jagani. Gamni ma sibile, maklung. पैसा ही पैसा होगा। Ako rang tei bwswk tongkho? Nwng bai bo jala nang su, tei 5000 tongkho ta. Hwnkhe nwng a rignai kwrwi rok nwng nukliya da? Phari, phari, tang paire nono, phari. Kun bo kwrwi, kun bo kwrwi, bo sini bai. Ta mukti bas taka, phari. Dogor sunan paire siming di. Ba, bisala tei deng, bo ano opoman khai pide, tabo ati khe bwrwi tongmani sai roho.